Tahukah kalian wanita ini bukan sedang memasak melainkan sedang menciptakan suara untuk mengisi efek di dalam film yang biasa kita tonton. Dalam melakukannya, dia membutuhkan banyak benda-benda yang tak kita kira dan juga bisa dia merakit berbagai jenis untuk menghasilkan efek suara tertentu yang sesuai untuk adegan film hingga pas dan cocok. Pekerjaan ini tidaklah mudah untuk dilakukan karena dia membutuhkan timing yang pas dan peralatan yang cocok sehingga membutuhkan waktu yang lama bisa berhari-hari untuk menyelesaikan beberapa adegan saja. Adakah yang berminat melakukan pekerjaan unik seperti ini?